Bana ka salero inyo sajo nan dipikiannyo. Wak yang bakureh tu mancari gift, live panik, dapek pitih ha sungkai dek inyo. Ih. A kecek kau, turo-turo kau di situ bala. Malah tripod ca tadi yo. Ca ka live bagai ko. Mak! Mak! Ah, jadi. Oh, Mak! Ado kau? Mak, tripod ca tadi, Mak. Kau carilah di lakang tu, ah. Di ma, Mak? Di balakang, bawah kandang ayam, caliak dek kau. Eh, mangko jadi pindah-pindahan, Mak. Di ma lataknyo, Mak, pindah-pindahan jo taruih. Serak-seraknyo dek kau tripod kau tu. Ndak tahu urang ka live bagai, Mak, bodoh mah. Ndak ka dapek paus bagai wak, dapek wak pitih. Mak ko, Mak, carian ciek, Mak, ah. Kau dapek dek den caliak dek kau yo, den rambah kau je tu. Indak ado. Pandai kau mancari, jo mato kau mancari tu. Kecek indak ado. Di ma lataknyo? Di ma lataknyo? Ko indak dek kau ko? Hah? Ko ah. Iko inyo dek kau ko, ai cek kau ko antu balau. Jo mato mancari cek den. Bala kau ko. Yo, Mak, tu jan dipindah-pindah jo tu. Iba dek tangga ko. Kau kameh se lah surang dek kau. Eh, panandehan, Mak. Mamakai se nan pandai kau nyo. Malatan nan pandai kau doh. Kuciak, den tapuak palo kau tu ko. Birang-birang sajo. Wak bae live yo, guys, yo. Live siko. Eh, lain cap, ah, lain cap mah. Dia nak banyak lo penonton wak kan, wak bae live siko. Nah. Ko ndak ka masuak ko, ko. Tak siko lah, pi rancak den ko. Nah. Wak bae live, guys. Oke, guys. Welcome back. Live Ica, guys. Jan lupa tap-tap layar, kok bisa agiah mawar-mawar agiah, guys. Kok ado paus gadang ketek agiah jo, kok ado baru agiah jo. TikTok ka ba TikTok, live-live ajo. Tap-tap layar yo, guys, yo. Ajo indak nio manyuci piriang, kok piriang lah. Jan lupo diagiah mawar. Gilo lah, rancak nampak den. Kamek bana, Kak. Eh, iyo, wak kamek dah. Baru tahu dah, iyo, wak kamek. Komen lah, yang nio berkenalan. Komen bagai ceknyo. Tapi jan lupo tap-tap layar dulu. Ndak komen-komen ajo doh, mintak paus bagai. Agiah mawar. Apaknyo kau malah kau. Siko harus bamodal. Harus bamodal. Agiah gift. Yo, guys, yo. Kok ado paus agiah. Kok ado baruak gadang, baruak ketek agiah jo. Caliak santari den agiah kau karajo. Caliak dek kau. Deh, baa terjeda live den ko. A nan salah ko, jaringan. Oh iyo, Mak. Ko lah barari, Bang. Mak! Mak! Ah, juo lai! Baputa-puta nyo ko, ah. A nan baputa-puta dek kau? Jaringan ko, ah, baputa-puta, ndak jalan live den doh. Dek kau ba TikTok-TikTok juo kau. Abih paket laptop kau. Yo baa lai, ka manga urang dek Mak lai. Kau cuci piriang di balakang tu, ah, manga kau? Eh, piriang tu beko, se lah karajo. Abih paket, ah, bara abak kau mambayia, duduak kau sakolah. Anyang kau. Ini cara gilo deh. Kau mati lah tu, kau simpan tu, latan elok-elok, beko kau mancari. Payah den mancarinyo beko. Eh, biasolah siko dulu. Ai, nan ka Mak kecekan, capek se lah, Mak. Kau dangan lah den mangecek. Kau emat-ematan paket tu saketek. Apak kau tu nampak dek kau dak ado nyo bakarajo. Lalok-lalok jo di kandang ayam balakang tu ah. Eh, aden nan mancari taruih bitu. Ndak talok dek den mode ko doh. Iyolah, Mamak, berang-berang jo, ndak nampak Mak doh. Urang banyak magiah gift, Mak. Weh, banyak magiah. Banyak urang magiah koin. Wih, banyak. Banyak, Mak. Onde. Gift, wih, banyak bana ko, ha. Ah, kau bali ka samba di. Ah, tu baru anak den namonyo, anak sayang den kau tu. Kalau lah kapitih sunak muncuang. Ah, den bae, anak iya santa lu ah. Bali ka jariang. Jariang murah kini pasa. Bali gak sakilo di. Lado, bawang lah. Jan lupo kau. Nak sih sakali muncuang. Lamak den tu. Indak bana. Suruah den mambali jariang lah. Malah ka tantu den jariang tu tu. Suko indak den jo jariang tu. Bana ka salero inyo sajo nan dipikiannyo. Wak yang bakureh tu mancari gift, live panik, dapek pitih, ha, sungkai dek inyo. Ih. Ah, kecek kau. Turo-turo kau di situ, bala. Weh. Ado doh, Mak. Di ma kau tapanca? Di siko kau, lai tau kau. Durako kau ko. Mangecek surang nyo kok. Mangecek surang mah, gilo kau. Ado yang nelepon, Mak, ah. Eh, aden kau gunjang-gunjang, sia kau telepon, telepon baliak. Tapi wifi apo? Jaringan rancak ni. Eh, kau pai kau ka pasar tu lah, anjing. Eh. Lah, aku bareh dak ado, dah panampiak nan ado. Pi. Oi, Pi. Ah, dah lah baliak dah. Alah, mari lah lu. Eh. Dari ma Da anta? Dari situ ah. Ko a nan Uda baok ko? Durian. Durian ketek ko ah, ko kuliknyo ajo ko nyo Da. Eh, kecek urang lamak ka digulai ko, Piak. Ado karambia patang mah, dapek patang ko. Ka dipangan ko, ka digulai bitu? Digulai, lamak kecek urang. Eh, ado-ado se Da mah. Yo, ndak jalan nak kau Da yo. Mangko caliak lah, ko panampiaknyo ajo nan ado, bareh dak ado, pailah bali bareh Da. Beko dibali. Rajo lah. Tu pai mancari iko sajo dari tadi. Indak, Uda baliak ado nuruik kawan tadi, ado kawan. Yo, so kandang ayam. Ah, jadi bawaknyo Uda karajo situ rencana. Iyo, tak indak. Iyo lah, situ. Abih ko dipatete ya Uda dek urang. Eh. Itulah nunggu sis tu lah, mota ajo, jo ayam se mota lah nyo. Eh, jo ayam se mota tu kawan Uda tu kama? Alun je tibonyo lai. Ah, tu beko baliak dipanggianyo. Ya, dituruik bisuak baliak. Sila lah anak tu, eh, supiak ah, tu ah. Eh, tripod di siko jo baru ah, ba-live-live nyo lah. Ni sudah kanai bongi dek den lah. Ah. Ah, ba-TikTok, TikTok ajo taruih tu, wifi, bayia lah wifi, bagai dak ado tu ah. Caro urang kan main Facebook bagai, main YouTube bagai ko ah. Manonton bagai. Bayia lah, ko diputuih dek urang beko lai. Ayo sabar lah, Piak lah. Kalau bisuak tu, lah jadi karajo suak kandang ayam. Main. Lah pai surak anyo, nyo live TikTok tadi, jaringan dak ado tu. Tak lah diputuih dek urang wifi tabah tu ah. Anyo lai dapek keceknyo, spendernyo keceknyo. Suruah bali jariang. Ah, dibainyo turu-turu di bawah tu den tangani lai. Anak Da tu mah. Masa iyo anak Uda? Ah, tu anak sia dek Da? Tigo apaknyo mah. Tigo apaknyo. Sudah nikah adiak lah. Baisi nampak. Baisi jo kecek Da, Uda nan acok maambiak nan duo kali, nan cek lai tigo kalinyo Uda salabiah lai. Iyolah, iyolah. Iyolah, iyolah nyo. Pailah mandi kateh lah, baun kambiang, baun ayam, tabaun den. Ado, ado. Jadi benda kopi tu. Ado bebek kopi tu aku ah. Ayolah. Kok kateh dah aku, aku dak paralu dek den ko doh, deh. Eh, tapi ka digulai ko. Aneh. Ah. Ih.